TISF long live! Long live, long live! We want Roman script! Roman script, Roman script. We want Roman script. Roman script, Roman script. We want Roman script. Roman script, Roman script. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Chini Kokborok no chwng Roman script bai naio, hwnkhe tabuk phano chwng chini justice maya kho, chwng onek bar sajak je Tripura ni government rok no je chwngno chini Kokborok no Roman script bai ridi borok, but chwngno always no Bengali bai rio. Hinkhe Bengali bai rikhe norokni somosya udo? Chwng Bengali bai swinani onek no kosto chini bagwi hinkhe, and omo belai kheno tough, hinkhe chwng nango je chwng chini kok no chwng Roman script bai swikha hinkhe chini bagwi teibo easy wngnai. Hinkhe je o bwskango exam lai thangmani, aphuru le norok Kokborok bai ma swiriya hinkhe bahai wngno nokni exam rok? Exam to onek no hamya wngna twi hwnkha hinkhe to tam sanai je chwng je Roman script bai porio, but chwng chongkha je Roman script bai porimani obono phainai, but exam o thangwi chini bagwi je aswk kheno lahar wngkha je chwng swimanliya. Hinkhe tabuk mark lo kom manan bwlasa? Mark to obviously kom no mannai. Chwng je porimani, chwng je chongmani amo to kunu phano wngliya, jotono change wngkha. Hinkhe tini norok raharo achuk tongwi kebo no, norokno kebo message riya ba nokni o Kokborok kok bai swinani abo pass khlaijakya hinkhe norok bahai orono tongsinai? Chwng orono tongnai. Chwng jephano chwng chini justice nango, chwng chini Roman script nango, chwng chini Kokborokni Roman script bai nango. Aswkno chini. Acha, norok je exam riwi tongphuru, norokni classroom bisingo je Bangla bai je paper wngo, question paper norokni, abono Kokborok bai translate khai rinai toda tong kebo teacher bisingo? Actually, ang to means kwrwi ta. Tam sani. Nini mung kisa saga di. Ani mung hwnkhe Elina Debbarma. Thanai 17 tarigo CBSE board ni exam, o jaga Bangla bai chini Kokborok subject no borok swiwi question sapukha. Ani bagwi chini student rok jara exam ri tongnai rok borokni bagwi onek mane tough wngkha, mane swinani bagwi. Tamoni hinkhe tabuk to school college rogo agini hai kebo sawi swi ya. Nijini ma porinai hinkhe Kokborok, chwng Kokborok no Bangla bai porina thangkhe onek chini bagwi tough wngjago, ani bagwi chwng Roman script naio ta. Hwnkhe obo to tini sachani ya, chini Roman script dabi to dirgo din romwi chwng e dabi no khlai tongo. Tak phano chini je sorkar tongnai, agi je sorkar thangnai ba borok obono fulfill khaiya. Khe obono tini je maya sak chwng tini e National Highway 208 National Highway o chwng lama kasuna bagwi student rok oro college ni phaijak, yang Setrai Don Chandra school rokni borok phainai tei phai tongo. Chwng je chini dabi mani ya sak chwng oro no tongnai. Na, oboni bisingo kaisa kok swngmung hwnkhe abono. Roman script, jeta Roman script bai chwng student rok, norok student rok kaham khe swiwi mano hinkhe, obono je riya wngwi tongmani, oboni reason tamo wngna, norok tamo uansuk norok student rok? Iko oro tei borok chini, chwng to ta naidi. Tabuk chwng minority wng thangkhe sana thang hwnkhe chini Kokborok kok kwmai thangnai. Chwng Roman script no jodi swiya hwnkhe chini Kokborok kok kwmai thangnai, karon chwng Bangla bai Kokborok no swiwi manya. Kokborok chwng chini mani kok no jodi pogwi thang hwnkhe bahai wngnai ba Tripura o tongwi. Hapang to, hapangni bwkhak twi notification joto Roman script bai bangno eba khe notification no ongkhorjago. Phiya ba o hani Tiprasa rokno hinkhe tamgwi Roman script bai swinani bagwi rijak ya abo. Tabukni simi ya borok rwna rwna hinwi rwya. Khali chwngno rwna rwna hinwi saimang tongo Roman script no. Chwng tini ya, obo 2020 ni swkang no chwng andolon khaijak Roman script ni twiwi. Hinkhe abono chwng naio sorkar no taratari chini obono khlai rwna wngthung, chini Roman script dabi no fulfill khai rwna wngthung. Chwng omo hai khe kwbangma bar norok lama block khlai laimani nukha lama. Hinkhe student rok achuk laio, tei phaio, rinai rinai hinwi kok rwui thango. Phiya ba exam o thangkha hinkhe Bangla bai no question paper khlaijago. Hinkhe omo busuk omo hai khe thungjak tongnai ba norok tei busuk jora omo hai khe lama atkina nangnai? Obo hinkhe sorkar saimannai, sorkar no to chwng amtwi deputation rok riwi tongo chwng je chini ayang o kotor rok ta chini convener rok je ayang tongnai okra okra TISF ni. Hinkhe omono ta chwng je chini kotor rok je swkang naisak chwng borok bai baksa logi rinai ta. Hinkhe norok je, norok to Roman script bai pori thangjak, tarpore abo bai porikha exam ma ririya. Hinkhe nokni somisa bahai wngnai ba exam fail rok wngnani digi tongo haida? Swabhabik mark rok kom mannai, tamoni hinkhe chwng Bangla bai swi manya bwle. Bangla bai bahai khe pori mannai ba onek ta tough. O borok bo saimano, Kokborok no Bangla bai swikha hinkhe bwswk tough. Hwnkhe chini bagwi obono dakti klai khai rinani bagwi hwnkhe Roman script nango chwng, Roman script kaham khe swiwi mannai. Hwnkhe tini amono rijak ya hwnkhe norok oro hani bo bachajakno? Ehe, bachaya chwng. Mo bo route to kasujak? Abo hwnkhe National Highway 208 number. Bo thaio mo jaga? Abo hwnkhe Setrai. Durga Chowmoni ni? Durga Chowmoni Setrai ponchayat ni gana o. Takhukni mung? Ani bumung Asik Debbarma. Long live! Long live, long live! We want Roman script! Roman script, Roman script! We want Roman script! Roman script, Roman script! We want Roman script! Roman script, Roman script! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! TISF long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! We want Roman script! We want Roman script! Roman script, Roman script! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! TISF long live! Long live, long live! TISF long live! Chini Kokborok no chwng Roman script bai naio, hwnkhe tabuk phano chwng chini justice maya kho, chwng onek bar sajak je no always no Bengali bai rio. Hwnkhe Bengali bai rikhe norokni somosya udo? Chwng Bengali bai swinani onek no kosto chini bagwi hwnkhe, and omo belai kheno tough, hwnkhe chwng nango je chwng chini kok no chwng Roman script bai swikha hwnkhe chini bagwi teibo easy wngnai. Hwnkhe je bwskango exam lai thangmani, aphuru le norok Kokborok bai ma swiriya hwnkhe bahai wngno nokni exam rok? Exam to onek no hamya wngna tei hwnkha hwnkhe to tam sanai je chwng je Roman script bai porio, but chwng chongkha je Roman script bai porimani obono phainai, but exam o thangwi chini bagwi je aswk kheno lahar wngkha je chwng swi manliya. Hwnkhe tabuk mark lo kom manan bwlasa? Mark to obviously kom no mannai. Chwng je porimani, chwng je chongmani amo to kunu phano wngliya, jotono change wngkha. Hwnkhe tini norok haro achuk tongwi kebono, norokno kebo message riya ba nokni o Kokborok kok bai swinani abo pass khlaijakya hwnkhe norok bahai orono tongsinai? Chwng orono tongnai. Chwng jephano chwng chini justice nango, chwng chini Roman script nango, chwng chini Kokborokni Roman script bai nango. Aswkno chini. Acha, norok je exam riwi tongphuru, norokni classroom bisingo je Bangla bai je paper wngo, question paper norokni, abono Kokborok bai translate khai rinai toda tong kebo teacher bisingo? Actually, ang to means kwrwi ta. Tam sani. Nini mung kisa saga di. Ani mung hwnkhe Elina Debbarma. Thanai 17 tarigo CBSE board ni exam, o jaga Bangla bai chini Kokborok subject no borok swiwi question sapukha. Ani bagwi chini student rok jara exam ri tongnai rok borokni bagwi onek mane tough wngkha, mane swinani bagwi. Tamoni hinkhe tabuk to onek chini bagwi tough wngjago, ani bagwi chwng Roman script naio ta. Hwnkhe obo to tini sachani ya, chini Roman script dabi to dirgo din romwi chwng dabi no khlai tongo. Tak phano chini je sorkar tongnai, agi je sorkar thangnai bo borok obono fulfill khaiya. Khe obono chini je maya sak chwng tini National Highway 208 National Highway o chwng lama kasuna bagwi student rok oro college ni phaijak, yang Setrai Don Chandra school rokni borok phainai tei phai tongo. Chwng je chini dabi mani ya sak chwng oro no tongnai. Na, oboni bisingo kaisa kok swngmung hwnkhe abono. Roman script, jeta Roman script bai chwng student rok, norok student rok kaham khe swiwi mano hinkhe, obono je riya wngwi tongmani, oboni reason tamo wngna, norok tamo uansuk norok student rok? Iko oro tei borok chini, chwng to ta naidi. Tabuk chwng minority wng thangkhe sana thang hwnkhe chini Kokborok kok kwbai thangnai. Chwng Roman script no jodi swiya hwnkhe chini Kokborok kok kwmai thangnai, karon chwng Bangla bai Kokborok no swiwi manya. Kokborok chwng chini mani kok no jodi pogwi thang hwnkhe bahai wngnai ba Tripura o tongwi. Hapang to, hapangni bwkhak twi notification joto Roman script bai bangno eba khe notification no ongkhorjago. Phiya ba o hani Tiprasa rokno hinkhe tamgwi Roman script bai swinani bagwi rijak ya bo. Tabukni simi ya borok rwna rwna hinwi rwya. Khali chwngno rwna rwna hinwi saimang tongo Roman script no. Chwng tini ya, obo 2020 ni swkang no chwng andolon khaijak Roman script ni twiwi. Hinkhe abono chwng naio sorkar no taratari chini obono khlai rwna wngthung, chini Roman script dabi no fulfill khai rwna wngthung. Chwng omo hai khe kwbangma bar norok lama block khlai laimani nukha lama. Hinkhe student rok achuk laio, tei phaio, rinai rinai hinwi kok riwi thango. Phiya ba exam o thangkha hinkhe Bangla bai no question paper khlaijago. Hinkhe omo busuk omo hai khe thungjak tongnai ba norok tei busuk jora omo hai khe lama atkina nangnai? Obo hinkhe sorkar saimannai, sorkar no to chwng amtwi deputation rok riwi.